Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aprilia Nur Rohimah, P19159, Universitas Kusuma Husada Surakarta, akan melakukan tindakan terapi batuk efektif. Terapi batuk efektif adalah suatu tindakan membersihkan dahak dan saluran nafas secara maksimal. Manfaat dan tujuannya adalah melatih otot pernafasan berfungsi dengan baik dan benar, mengeluarkan dahak secara maksimal, dan melatih terbiasa bernafas dengan baik, mencegah komplikasi. Indikasi batuk efektif: 1. Pasien jalan nafas tidak efektif. 2. Pasien pre dan post operasi. 3. Klien imobilisasi. Kontraindikasi batuk efektif: 1. Pasien tekanan intrakranial. 2. Gangguan kardiovaskuler. 3. Emfisema. Assalamualaikum. Selamat pagi Ibu. Oke. Perkenalkan, saya Aprilia Nur Rohimah. Ibu bisa memanggil saya Suster Lia. Saya suster yang menjaga Ibu dari pukul 7 pagi sampai pukul 2 siang nanti. Bagaimana Ibu kondisinya pagi ini? Apakah Ibu susah untuk mengeluarkan dahak? Iya, Baik Ibu, untuk sebelumnya silahkan Ibu bisa menyebutkan nama dan tanggal lahir Ibu terlebih dahulu. bisa. Saya Ibu Karma, lahir tanggal 20 Juni tahun 1980. Baik Ibu, benar ya Bu, dengan Ibu Karma, lahir 20 Juni 1980, berusia 40 tahun ya Bu. Iya, Sebelumnya Ibu terpasang oksigen nasal kanul 2 ppm, terpasang infus RL 30 TPM, dengan TTP 120/85 mmHg, respirasi 28 kali per menit ya Bu. Untuk suhunya 37,5 derajat, nadinya 100 kali per menit. Untuk kali ini saya akan melakukan tindakan terapi batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Ibu. Untuk langkah dan prosedurnya, Ibu nanti silahkan bisa mengikuti instruksi saya. Saya akan mengajarkan bagaimana terapi batuk efektif dengan cara Ibu nanti tarik nafas dalam lalu bisa mengembuskan lewat hidung. Kemudian Ibu nanti tarik nafas dalam lewat hidung lagi. Kemudian hitungan ketiga bisa dibatukkan ya Bu. iya sus. Untuk waktunya 8-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, Baik Ibu, jika bersedia, apakah ada yang ditanyakan Ibu? tidak. Tidak. Baik Ibu, jika tidak, saya izin untuk melakukan cuci tangan terlebih dahulu ya Bu, dan mempersiapkan alat. Iya. Permisi Ibu. Oke. Menjaga privasi pasien. Permisi Ibu, saya sudah selesai melakukan cuci tangan. Apakah Ibu sudah siap? Nah, Baik Ibu, bisa kita mulai sekarang ya Bu. iya sus. Untuk kali ini, Ibu nyaman posisi duduk atau berbaring Ibu? Duduk. Baik Ibu, saya bantu untuk duduk ya Bu. Iya, Maaf ya Bu. iya sus. Ibu, setelah itu saya akan memberikan contoh terlebih dahulu kepada Ibu. Kemudian Ibu nanti bisa mengikutinya. Untuk sebelum melakukan tindakan, Ibu nanti saya beri air minum hangat untuk mengencerkan dahak ya Bu. Iya sus. Untuk tangan kanan nanti Ibu letakkan di dada, dan untuk tangan kiri Ibu letakkan di perut. Setelah itu Ibu bisa tarik nafas dalam lewat hidung, tahan 3 hitungan, 1, 2, 3. Hitungan ketiga bisa dihembuskan lewat mulut secara perlahan ya Bu, seperti meniup balon. Dan itu dilakukan 2 kali ya Bu. Iya
sus. Untuk yang ketiga, silahkan ibu nanti bisa tarik nafas dalam lewat hidung. Tahan 3 hitungan, 1, 2, 3, dan hitungan ketiga bisa dibatukkan dengan kuat ya bu. Ya. Oke ibu, sebelumnya ibu saat melakukan pernafasan, saat menarik nafas dan saat menghembuskan nafas, jangan lupa untuk merasakan mengembang dan mengempisnya abdomen ya bu. Ya sus. Baik ibu, saya beri contoh terlebih dahulu ya bu. Ya sus. Untuk tangan kanan diletakkan di dada dan untuk tangan kiri diletakkan di perut. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Dan yang ketiga kali ini nanti dibatukkan ya bu. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, batukkan. Oke. Apakah ibu paham? Paham. Apakah ada yang ditanyakan ibu? Tidak ada. Baiklah ibu, bisa kita mulai sekarang ya bu. Ya sus. Ini ibu air minumnya silahkan diminum. Ya. Baiklah ibu, Ya sus. silahkan ibu letakkan tangan kanan di dada dan tangan kiri di perut. Ya. Tarik nafas dalam lewat hidung. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas dalam lewat hidung. Tahan 1, 2, 3, hembuskan. Baik ibu. Nanti dibatukkan ke sini ya bu. Ya sus. Ini nanti tisunya bisa untuk mengelap. Ya sus. Kita ulangi lagi ya bu. Tarik nafas dalam lewat hidung. Ya. Tahan 1, 2, 3, batukkan. Oh. Ya, alhamdulillah ibu. Apakah dahaknya bisa keluar? Bisa. Bisa. Baiklah ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Saya izin untuk cuci tangan terlebih dahulu ya bu. Permisi ibu, saya sudah selesai melakukan cuci tangan. Saya akan melakukan evaluasi tindakan ini ya bu. Ya sus. Bagaimana ibu perasaannya setelah dilakukan tindakan? Lega sus. Apakah dahaknya bisa keluar? Bisa. Bisa sus. Baiklah ibu, apakah ibu menjadi lebih rileks? Iya sus. Alhamdulillah. Saya akan membacakan evaluasi tindakan ini. Alhamdulillah ibu mengikuti tindakan ini dengan kooperatif. Lalu ibu melakukan tindakan ini dengan benar. Alhamdulillah dahak ibu bisa keluar dan ibu bisa menjadi lebih rileks. Untuk 1 jam lagi saya akan kesini untuk memberikan ibu obat. Iya sus. Apabila nanti ibu membutuhkan sesuatu, silahkan ibu memencet bel pasien di sebelah kanan ibu ya bu. Iya sus. Atau meminta keluarga ibu untuk menemui saya di ruang perawat. Iya sus. Saya izin untuk kembali ke ruangan ya bu. Iya sus. Semoga lekas sembuh ibu. Amin sus. Iya. Permisi ibu. Ya.